Куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ абон ирон сылгоймӕгтӕ дӕр исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Нӕ адӕмы историйы хъӕздыг у сылгоймӕгты хъайтардзинад ӕмӕ зӕрдӕйы хъармӕй. Ирон адӕммӕ кад никуы уыд хиӕстон, фӕлӕ махмӕ бирӕ ис раппӕлинаг сылгоймӕгтӕ. Суанг рагфыдӕлтӕй райдайгӕйӕ ирон сылгоймаг ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ дӕр ирон сылгоймӕгтӕ бахастой сӕ хайбавӕрд, чи дзы тохы быдыры ӕхсӕнгарзимӕ лӕууыд, чи та цӕфтӕн ӕххуыс кодта куыд медицинон хо. Нӕ адӕм ӕрдзӕй курдиатджын кӕй сты, уый ӕмбӕхсинаг нӕу куыд спорты, культурӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фадгуыты. Алы адӕмӕн дӕр йӕ литературӕ у фӕндагамонӕг, мах та дзы сӕрбӕрзонд стӕм. Ирон чиныг райсгӕйӕ нӕ цӕст кӕй ахӕссӕм, ахӕм зындгонд фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ, куыд Галанты Люда, Хъостыхъоты Зинӕ, Нига, Кочысаты Роза ӕмӕ ӕндӕрты уацмыстыл. Ирон сылгоймагӕн йӕ ӕрдзы сконд афтӕ у, ӕмӕ паддзахадӕн тӕссаг куы вӕййы, уӕд нӕлгоймаджы тых дӕр йе уӕнгты бацӕуы. Ныр Уӕрӕсе Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым дӕр хайад исынц ирон сылгоймӕгтӕ ӕмӕ тох кӕнынц неонацизмы ныхмӕ. Цард цӕуы, фӕлтӕртӕ ивынц, фӕлӕ цыфӕнды куы ӕрцӕуа, уӕддӕр дунейы историйы ирон сылгоймаг ссардзӕн ахсджиаг ӕмӕ кадджын бынат. Косты Зӕринӕ, Джиоты Оксана, информацион рауагъд абон.